zaman. Yanımdan geçerken bak bana. Ne dä sendä dä var sevda. Kaderi artık bendä oldu. Benim yarim bulundu. Daallara gecä kuşu kondu. Benim yarim bulundu. Kaderi artık bendä oldu. Benim yarim bulundu. Daallara gecä kuşu kondu. Benim yarim bulundu. Kaderi artık bendä oldu. Benim yarim bulundu. Daallara gecä kuşu kondu. Benim yarim bulundu. Kaderi artık bendä oldu. Benim yarim bulundu. Daallara gecä kuşu kondu. Benim yarim bulundu. Родилась на небе новая звезда, по щеке моей катилась слеза. Добрая и милая слеза, ты напомни мои дочкины глаза. Дочка, дочка моя, дочка, птица юности моей. Папа, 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 я люблю тебя сильней. Дочка, дочка моя, дочка, свет очей мечты моей. Папа, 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 приходи ко мне скорей. Веру, надежду и любовь прячу в семейный альбом. Аж не верится, я еду домой к моей дочке и любимой, и родной. Дочка, дочка моя, дочка, птица юности моей. Папа, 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 я люблю тебя сильней. Дочка, дочка моя, дочка, свет очей мечты моей. Папа, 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 приходи ко мне скорей. Дочка, дочка моя, дочка, птица юности моей. Папа, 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 я люблю тебя сильней. Дочка, дочка моя, дочка, свет очей мечты моей. Папа, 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 приходи ко мне скорей. hayır olsun, saygılı vatandaşlar, dostlar, musaafirlär, saygılı pay alannar! Büük sevgiylän karşılêêrız sizi 10-uncu Millet kilim festivalindä "Gagauz kilimneri 2023". Haydar küüyünä, 20-nci asirdän kalma lüzgär dermenin boyuna hoş geldiniz! Bună ziua, dragi prieteni și mulți stimați oaspeți! Suntem foarte bucuroși să ne întâlnim din nou cu voi împreună la festivalul 10-lea a Covorului Găgăuz, Gagauz Kilimneri 2023. Добрый день, уважаемые жители и гости Гагаузской автономии и Республики Молдова! Добро пожаловать на юбилейный 10-й фестиваль национального ковра «Gagauz Kilimneri 2023». На фестиваль, который погружает нас в мир ярких красок и национального колорита. Bu gözäl festivalin var kendi istoriyası. Bu yıl o geçer 10-uncu kerä hem yıl-yıldan olêr taa zengin, taa geniş, taa renkli. Millet kilim festivali açıklêêr gagauz halkın zengin material kultura mirasının bir gözäl sayfasını. Astăzi, pe teritoriul Vechiei Mări de Vânt, domnește o atmosferă culturală care este plină de dansuri festive, cântece, tradiții de țesut covoare. În această zi fermecată de tradiții, aș dori să urez fiecăruia din voi un cer liniștit, o mireasmă caldă de pâine, un strof de apă rece și cele mai strălucitoare momente care ne așteaptă. Saygılı pay alannar, bilersiniz mi siz, ani kilimcilik gagauz karıların adet zanaatı, angısı çekiler orta asirlerdän 20-nci asirin ortasına kadar. Taa birkaç on yıl geeri gagauz evlerin çoyunda vardı düzen. Pek paalıydı o kilimnär, angıları yapılıydı kullanarak özel tehnikayı hem becerikli resimneri. Siirek kilimneri, peşkirleri, doroşkaları yapardılar satmaa deyni. Taa sık onnarı yapardılar gözelletmää deyni evi ya da çiiz için gelinä. Sade bir büük nevoyada gagauz aylesi vardı nicä satsın kilimi, angısını karı dokuyardı aylarca. Covorul în viața găgăuzilor joacă un rol deosebit. El aduce căldură și tihnă în casele oamenilor. Astăzi se trezește din nou un interes pentru cultura spirituală și materială a strămoșilor noștri, inclusiv și pentru cea a țesutului covoarelor. În multe sate din Găgăuzia există cercuri de creație în care generația tânără învață secretele și elementele de bază a țesutului covoarelor. Anume, aceste covoare se reîntorc în casele noastre, decorând interiorul și mărturisind în mod clar moștenirea culturală bogată a poporului găgăuz. Her zaman gagauz kilimnerini ayırardı industriya tehnikası, resimnerin türlülüü, renklerin açıklıı, üüsek artistik düzemi. Onnar anılardılar bütün dolayda hem uzak sınır aşırıda. Gagauz kilimcilik şkolaları kaldılar istoriyada. Ama halk arasında hep taa yaşêêr sevgi kilimä. Onuştan her yıl Haydar küüyündä geçiriler kilim festivali, angısı izin verer gerçekleştirmää proektleri kilimciliin dirilmesi için Gagauziyada, halk kulturanın koruması için. Saygılı dostlar, şindi sţenaya teklif ediler Haydar küüyün başı İlya Kösä. Zaman hayır olsun. Добрый день, уважаемый başkan. Добрый день, дорогие друзья, гости, коллеги. Добрый день, наши гайдарцы. Разрешите поздравить вас сегодня праздником, 10-м юбилейным фестивалем «Gagauz Kilimneri». Пожелать сегодняшней удачи сегодня вам, благополучия, дождик чтоб был, но аж в самом-самом конце. И, конечно же, хорошего настроения, улыбок побольше, веселья. И чтобы наше мероприятие прошло на очень высоком уровне. Я хочу сказать, что ковроткачество в селе Гайдар очень прославилось в 70-е, 80-е года. В каждом доме практически был станок ткацкий. Школьники, дети, взрослые, все ткали ковры, готовили нитки, мыли, готовили шерсть, чистили. И все работали. Благодаря этому жители села Гайдар зарабатывали деньги, и на эти деньги, конечно же, строились дома, играли свадьбы, праздники устраивали. Благодаря этому люди научились более ответственным быть. И самое главное, они не забыли традиции тех стариков, которые раньше ткали и всё вручную. В связи с этим, конечно, мы проводим эти фестивали не зря, и я надеюсь, что и в дальнейшем вот эти традиции старые возобновятся. Я надеюсь, что сегодня мы покажем на высоком уровне весь процесс изготовления ковра. И вот эта молодёжь, что-то здесь, им это запомнится. Я думаю, что продолжат это наше дело, чтобы это дело никогда не забылось, чтобы оно продолжалось, потому что оно должно жить. Если оно будет жить, значит, мы тоже будем знать, что у нас когда-то были свои предки, которые что-то делали хорошее для нас, для людей. Ещё раз огромное спасибо хочу сказать всем участникам. Я знаю, что тяжело, не один день готовились к этому празднику. Поэтому спасибо огромное всем участникам, управлению культуры, работникам домов культуры, всем участникам нашим гайдарским, которые готовились к этому празднику. Я знаю, что действительно это тяжело, жара, но ничего, всё позади. Я надеюсь, что сегодня будет веселье, радости побольше. И те, которые пришли за коврами, найдут свой ковёр любимый, хороший, который ему понравится. Всех с праздником! Спасибо всем большое! Saygılı musaafirlär, sţenaya teklif ederlär Gagauziyanın başkanı Evgeniya Guţul. Zaman hayır olsun. Дорогие наши гости, от всего сердца рада вас поприветствовать на 10-м фестивале национального ковра «Gagauz kilimneri 2023». Мне особенно приятно видеть на этом событии не только жителей автономии, но и гостей из других регионов нашей страны. Фестиваль национального ковра — это прекрасная возможность узнать больше о гагаузах, прикоснуться к удивительной культуре и самобытным традициям нашего народа. Сегодня вы не увидите два одинаковых экспоната. У каждого ковра свой неповторимый орнамент. Исследователи находят у наших ковров символы восточной, славянской, латинской культуры. Наши предки активно контактировали с соседними народами. Разные культуры вступали во взаимодействие, взаимно обогащались, поэтому гагаузские ковры так красивы и оригинальны. Ещё не так давно ковроткачество занимало важное место в жизненном укладе гагаузов. В каждом доме стояли ткацкий станок. Женщины обучали с малых лет своих дочерей и внучек изготовлению нитей и искусству ковроткачества. В детстве я видела, как работала моя бабушка, и это был тяжёлый физический труд. Сначала шерсть нужно как следует вымыть, вычесать, чтобы потом создать нити и выкрасить. Их натуральными красками. А потом долгая и кропотливая работа по вечерам за ткацким станком, очень часто до поздней ночи. Наши женщины вкладывали в свои творения всю душу, ведь ковры становились приданым невесты. Именно по коврам судили о трудолюбии невесты и достатке её семьи. Гагаузия, как и вся Молдова, преимущественно сельская страна. Мы или наши родители родом из села. И я думаю, что вы тоже помните, как у ваших бабушек и дедушек на стене висели ковры. Когда пришло время изобилия товаров, домотканые ковры перекочевали в сундуки, а ткацкие станки вынесли в сарай или на чердаки. Ведь домотканые ковры не могут сравниться по цене и практичности с коврами из магазинов. Но очень скоро пришло понимание, что у домотканых ковров есть нечто особенное. Каждый из них несёт в себе тепло, любовь и заботу наших бабушек и прадедушек. И я рада, что национальные ковры возвращаются в нашу жизнь. Всё чаще такие ковры можно увидеть в домах и в офисах. Они прекрасно вписываются в современный интерьер и создают ощущение гармонии и уюта. Фестиваль национального ковра «Gagauz kilimneri» зародился и проходит ежегодно в селе Гайдар. И это не случайно. Жители этого села всегда славились своим трудолюбием. В прошлом здесь ткали ковры не только для себя, но и на продажу. Ковры из Гайдар высоко ценились на ярмарках Кишинёва, Измаила, Одессы. А ещё в Гайдар глубоко чтят традиции гагаузского народа. Здесь сохранили различные модели станков и обучают совсем юных девочек искусству ковроткачества. У нас есть идея открыть такие же курсы для детей в домах творчества по всей Гагаузии. Мы хотим, чтобы наше молодое поколение знало и гордилось традициями нашего народа. Yaşasın Gagauziya, yaşasın bizim halkımız. Hepsinizä, hepsinizä saa olunuz, ani geldiniz. Rolul colectivelor folclorice în conservarea și transmiterea culturii tradiționale nu poate fi supraestimat, deoarece aceasta este întruchiparea unei moșteniri istorice și culturale vechi. Colectivul folcloric care va urca acum pe scenă a fost fondat în satul Gaidar în anul 2016. Repertoriul său include colecție de cântece folclorice găgăuze și moldovenești. Saygılı musaafirlär, sıcak-sıcak karşılayın Millet Kilim festivalin sţenasında Gaydar küüyün folklor ansamblisi "Çancaz". Herbir halk yaşêêr o kadar, ne kadar korunêr onun istoriyası, kulturası, adetleri, halk ustaları, angıları köprü gibi dedelerdän kalma zanaatları ilerlederlär, ki büün evlat boylarına göstermää, etiştirmää o siirek tehnikaları. Viața creativă a ansamblului care va urca pe această scenă, trecutul, prezentul și viitorul sunt strâns legate de tradițiile folclorice ale popoarelor moldovenești, găgăuze și bulgare. Pe parcursul existenței sale, ansamblul și-a demonstrat abilitățile și profesionalismul nu numai în Republica Moldova, ci și departe în alte țări, în Turcia, România, Franța, Grecia, Bulgaria, Ucraina, Belorusia, Rusia, Turkmenistan și Statele Unite ale Americii. Saygılı dostlar, Millet kilim festivalinä "Gagauz kilimneri 2023" katıldı Komrat kasabasının türkü hem oyun muzıka ansamblisi "Kadınca". Maaleda geçärkän seni bän gördüm, bakışın beni yaktı. Laf kattım sana bän, sän gülümsedin, sade benim olmadın. Laf kattım sana bän, sän gülümsedin, sade benim olmadın. Gelsänä bana sän, gelsänä, mari kız, seni bildim, seni sevdim. Seni istedim bän, seni çok sevdim, sade benim olmadın. Seni istedim bän, seni çok sevdim, sade benim olmadın. Nasıl, mari canım, sana yaklaşayım, nasıl göz gözlerinä bakayım? O kadar ki sän gözälsin, mari kız, sade benim olmadın. O kadar ki sän gözälsin, mari kız, sade benim olmadın. Kırma benim ürecimi, kırma, mari kız, benim canım, benim sevgim. Başkasına gittim, başkasını sevdim, sade benim olmadın. Başkasına gittim, başkasını sevdim, sade benim olmadın. Sade benim olmadın. Adet olmadan şenlenmää, yaşamayacam da sevmää. Günä karşı gülümsemää, sevinmää, tatlı dilä doymamaya. Günä Sana karşı gülüm sevmää, sevinmää, tatlıydı doymama. Şindi vakıt dost yaşamaa, hiç yok ne alatlama. Bu yaşamayı dost şen yaşama, hem dä kısmetli olma. Bu yaşamayı dost şen yaşama, bu da kısmetli olma. A yaşamak sän yaşama, nasıl biyaz datlı kaymak. A yaşamak sän gözäl yaşamak, ekmää balcaza banmak. A yaşamak sän gözäl yaşamak, ekmää balcaza banmak. Hey, haydi be, hop! Candan koruyun günneri, yaşamayı ileri. Lääzım yaşarkan gözäl annaşma, tatlı diil doymama. Lääzım yaşarkan gözäl annaşma, tatlı diil doymama. Günä karşı gülüm sevmää, sevinmää, tatlı diil doymama. Günä karşı gülüm sevmää, sevinmää, tatlı diil doymama. Hey! Bän çalacam. Ha? Oynaka çalacam. strângi inima, inima shi la pieptul meu, să te am oricând, să te știu mereu. Tu să-mi dai inima ta, dacă nu iubești pe altcineva, inima shi la pieptul meu, să te am oricând, să te știu mereu. Ce frumos e seara când părul tău se lăsa ușor peste umărul meu, fiindcă eu te țin pe genunchii mei, pe banca din poarta părinților tăi. Ce frumos e seara când părul tău se lăsa ușor peste umărul meu, fiindcă eu te țin pe genunchii mei, pe banca din poarta părinților tăi. Viața mea, fă ce vrei cu ea și nu cer nimic, doar iubirea ta. Un sărut și la pieptul meu, să te am oricând, să te știu mereu. Viața mea, fă ce vrei cu ea și nu cer nimic, doar iubirea ta. Un sărut și la pieptul meu, să te am oricând, să te știu mereu. Ce frumos e seara când părul tău se lăsa ușor peste umărul meu, fiindcă eu te țin pe genunchii mei, pe banca din poarta părinților tăi. Ce frumos e seara când părul tău se lăsa ușor peste umărul meu, fiindcă eu te țin pe genunchii mei, pe banca din poarta părinților tăi. Tu să-mi dai inima ta, dacă nu iubești pe altcineva, inima și la pieptul meu, să te am oricând, să te știu mereu. Tu să-mi dai inima ta, dacă nu iubești pe altcineva, inima și la pieptul meu, să te am oricând, să te știu mereu. Se lăsa seara când părul tău se lăsa ușor peste umărul meu, fiindcă eu te țin pe genunchii mei, pe banca din poarta părinților tăi. Ce frumos e seara când părul tău se lăsa ușor peste umărul meu, fiindcă eu te țin pe genunchii mei, pe banca din poarta părinților tăi. Viața mea, fă ce vrei cu ea și nu cer nimic, doar iubirea ta. Un sărut și la pieptul meu, să te am oricând, să te știu mereu. Viața mea, fă ce vrei cu ea și nu cer nimic, doar iubirea ta. Un sărut și la pieptul meu, să te am oricând, să te știu mereu. Ce frumos e seara când părul tău se lăsa ușor peste umărul meu, fiindcă eu te țin pe genunchii mei, pe banca din poarta părinților tăi. Ce frumos e seara când părul tău se lăsa ușor peste umărul meu, fiindcă eu te țin pe genunchii mei, pe banca din poarta părinților tăi. Ay kızım, kızım, kırmızı gülüm, seni ister çoban oolu, vereyim ona. Ay bobam, bobam, bän ona varmam. Çobanda da koyun çoktur, güttürür bana. Ay kızım, kızım, kırmızı gülüm, seni ister popaz oolu, vereyim ona. Ay bobam, bobam, bän ona varmam. Popazda da kola çoktur, ettirir bana. Ay kızım, kızım, kırmızı gülüm, seni isteer boyar oolu, vereyim ona. Ay bobam, bobam, bän ona varmam, boyarda da para çoktur, saydırır bana. Ay kızım, kızım, kırmızı gülüm, seni isteer bir çingenä, vereyim ona. Ay bobam, bobam, bän ona varmam, çingenä da sarfoş olup sarmaşır bana. Ay kızım, kızım, kırmızı gülüm, seni isteer bir çalgıcı, vereyim ona. Ay bobam, bobam, bän ona varacam, çalgıcı bana çalacek, bän dä oynayacam. Çalgıcı bizä çalacek, biz dä oynayacez. Biz çok şeniz hem mutluyuz, ki büünkü Millet Kilim festivali topladı kendi dolayında talantlı artistleri diil salt avtonomiyadan, ama bütün güneşli Moldovamızdan da. Această cântăreață și-a făcut debutul pe scena națională cu piese care au devenit hituri adevărate. „Nu-s o fată ca oricare”, „Busuioc, busuiocel”, „Ziba de cu fluiera”. Ea a lansat mult mai mult de un etnoalbum în care cu drag a îmbinat muzica electronică, rock-ul și folclorul. Pe scenă, Doinița Gherman! Mulțumesc frumos pentru prezentare frumoasă, спасибо! Bună ziua și bine v-am găsit, prieteni! Добрый день, дорогие друзья! Я очень рада быть сегодня с вами. Такой волшебный, замечательный, красивый праздник. Все наши люди такие хорошие, такие добродушные, такие доброжелательные. Ну, прямо как нужно быть всем на празднике. Поздравляю всех от всей души. Желаю хорошего настроения, прекрасного праздника вместе, веселья, всего хорошего всем. Друзья, тепло и хорошо у нас в деревне. Ну что, давайте приглашаю всех на молдавскую хору. Toată lumea este invitată la o horă frumoasă. Cald și bine la noi, veselie la maxim și toată lumea sus mâinile! Da, avem aici nevoie un pic de muzică, da? Trandafir fără răbdare, măi, și iară, măi, dar nu mai ispiti norocul, măi, și iară, măi, ba de cât arde focul, măi, și iară, măi, nu mai ispiti norocul, măi, și iară, măi, ba de cât arde focul. Hop, hop, și așa. Frunză verde și o frăguță, ila, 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 ila. Sunt iubită că-s drăguță, ila, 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 ila. Frunză verde, norul crește, ila, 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 ila. Vai de așa și mă iubește, ia ca, ia ca, ia ca așa. Ila, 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 ila. Fă un pic de efect pe microfon, te rog. Rea bucată-i dragostea, bă! Și fetele cu mine zic: ila, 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 ila. Девочки, вместе! Nu mai pot scăpa de ea, mă, ia ca, ia ca, ia ca așa. Спасибо танцорам! Bravo, dansatoarele, mersi mult! O fetiță nu mă strânge, măi, și iară, măi, dacă sunt tânără și-o plânge, măi, și iară, măi, da fugi încolo, dă-te încoace, măi, și iară, măi, și-s cu minte, nu-i da pace, măi, și iară, măi, fugi încolo, dă-te încoace, măi, și iară, măi, și-s cu minte, nu-i da pace. Bravo, dansatorii, frumos! Frunză verde și o frăguță, ila, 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 ila. Sunt iubită că-s drăguță, ila, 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 ila. Frunză verde, norul crește, ila, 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 ila. Vai de așa și mă iubește, ia ca, ia ca, ia ca așa. Ila, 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 ila. Rea bucată-i dragostea, măi! Девочки, давайте вместе. Ila, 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 ila. Nu mai pot scăpa de ea, mă, ia ca, ia ca, ia ca așa. Cele mai frumoase dansatoare, спасибо! Unde sunt fetele foc? La noi în sat. Păi băieții nu stau pe loc. Hei, hop, hop! Dacă fetele-s frumoase, la, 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 au nu le poți ține în casă, la, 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 la. Păi dacă fetele-s frumoase, poți să și de orice frumoase fetele, la și pot să stea în casă. Ia, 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 și așa. Frunză verde și o frăguță, ila, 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 ila. Sunt iubită că-s drăguță, ila, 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 ila. Frunză verde, norul crește, ila, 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 ila. Vai de așa și mă iubește, ia ca, ia ca, ia ca așa. Ila, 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 ila. Zic fetele cu mine. Rea bucată-i dragostea, mă. Ila, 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 ila. Nu mai pot scăpa de ea, mă, ia ca, ia ca, ia ca așa. Și ia mai chiuiță, da, mă! Ochii mei sus cânteiuță, la toți răii nu-s drăguță. Ia ca, ia ca, ia ca așa. Bravo! Hai să punem un pic de efect pe microfon, vă rog frumos, băieți, asta unu. Doi, următoarea dedicație muzicală, dacă aceasta a fost pentru fete, этот музыкальный подарок был специально для вас, дорогие, красивые, наши замечательные, душевные дамы, женщины. А теперь споём и для наших красавчиков. Согласны все? Да? У нас девочки конфеточки, а мальчики красавчики. Правильно поняла? Да? Да? Правильно попала? Туда попала? Ok, mă bucur foarte mult că am ajuns exact unde trebuia să fiu. Hai să facem o horă frumoasă cu toți băieții noștri frumoși. Și vă rog frumos, la urmă eu am strig amar. В конце песни я буду кричать: «Горько, горько!» Хорошо? Чтоб все целовались. Я не шучу, я серьёзно говорю. Ea e lumea în mahala, măi, dragă Costică, să nu știe nimeni, măi, pune efect, măi, fă lampa mai mică. Da de vecini să ne ferim, măi, dragă Costică, amândoi să ne iubim. Fă lampa mai mică, sus! Costică, Costică, fă lampa mai mică, Costică, Costică, amândoi când stăm. Costică, Costică, fă lampa mai mică, Costică, Costică, când ne sărutăm. Ia să chiuim odată! Unde dansează fetele este așa frumos. Foarte frumos. Очень красиво. Первый раз вижу. Vecini să ne ferim, măi, dragă Costică, amândoi să ne iubim. Fă lampa mai mică. Dă-mi de stele au împletit albe nopți cu luna și fereastră să-i vii, să ne vadă lumea. Haide! Costică, Costică, fă lampa mai mică, Costică, Costică, amândoi când stăm. Costică, Costică, fă lampa mai mică, Costică, Costică, când ne sărutăm. Nu, când ne sărutăm, в смысле, когда целуемся. Горько! Горько! Nu sunteți perechi? Vine para? Ой, вы меня разочаровали. Hai să chiuim odată, fetele! Așa! Una mai frumoasă ca alta. Даже не знаю, кто красивее. Смотрю на вас, голова аж кружится. Costică, Costică, fă lampa mai mică, Costică, Costică, amândoi când stăm. Costică, Costică, fă lampa mai mică, Costică, Costică, când ne sărutăm. Rea e lumea în mahala, măi, dragă Costică, să nu știe nimeni. Fă lampa mai mică, în sfârșit. De vecini să ne ferim, măi, dragă Costică, amândoi să ne iubim. Fă lampa mai mică. Costică, Costică, fă lampa mai mică, Costică, Costică, amândoi când stăm. Costică, Costică, fă lampa mai mică, Costică, Costică, când ne sărutăm. Așa, mă! Bravo, dansatorii! Costică, Costică, fă lampa mai mică, Costică, Costică, când ne sărutăm. Амар, горько! Вам как удобнее, когда я разговариваю на русском, да? Удобнее, да? Все понимают? Ага, окей, хорошо. Буду стараться больше на русском. У меня, ну, по-моему, самый классный вид спорта — это наша народная музыка. Так что после хору давайте сделаем и батуту, и gata, rupem pământul aici. Давайте, мальчики, красавчики. Cine dansează cu fetele? Ай, что у нас такие стеснительные мальчики, а? Ребята, не бойтесь нас, мы ничего вам не сделаем, только будем с вами танцевать, всё. Больше ничего. Больше, обещаю, ничего больше. Bravo, dansatoarele! Facem și o bătută? Da? Сделаем и такую, așa, o bătută mai apăsată. Bătută așa, чуть-чуть mai, hăț, hăț, hăț. Da? Da? А, эй, русский народный, надо к вам здесь мне приходить. Вот так, я говорю, надо мне здесь у вас остаться и выучить все ваши песни, а то я только свои знаю. Ну вот, принимайте мои, спасибо, слава богу, а то я уже всё, так испугалась. Да, спасибо. Ну, вы классно, отлично танцуете, очень, очень красиво. Никогда не видела такого. Даже как вы танцевали, тоже никогда не видела. Смотрю вас так, любуюсь прямо. Спасибо большое всем. Ай, давайте больше танцоров, да? Больше танцоров сюда. Все, танцуют все, абсолютно все. Hai bătuta, hai bătuta, sus opincile! Ша, ша, ша. Вот буду у вас учиться танцевать, а потом песни буду учить. Hai, hai, oi, foaie verde, busuioc, diridam, diri, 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 da. Mă întâlnesc și eu la joc, diridam, diri, diri, da. Îi cu un pâine bun de dor, diridam, diri, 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 da. Nu mă apucat să mor. Lasă că nu-i așa ușor. Ei, vino încoa, dorule, stai așa, dorule, eu de mulți te apucat, măi, dorule, măi. Ei, vino încoa, dorule, stai așa, dorule, eu n-am vrut să-ți strica, măi, dorule, măi. Супер! Девчонки, молодцы! Так держать! Опа! Вы пара? Sunteți perechi? Super! Hai, hai! Da, te-o luat puiul de dor, diridam, diri, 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 da. Și te-o prins în joc ușor. Te-o călcat și pe chișor. Bă, și-o șeputa mă învârti. Și la stânga și la dreapta. Inima din piept sări, diridam, diri, diri, da. Ei, vino încoa, dorule, stai așa, dorule, eu de mulți te apucat, măi, dorule, măi, măi. Ei, vino încoa, dorule, stai așa, dorule, eu n-am vrut să-ți strica, măi, dorule, măi, măi. Ei, măi, dorule, pui de drag. Orice și de și fac. Lasă-i venit din cap. Dorule, ascultă ghini, tu nu fi funii cu mini, s-mai mai nebună ca tini, mă. Добрый день! Выше ручки! Вас не видно? Hai, hai! Păi eu nu vreau să mor de dor, diri-dam, diri-diri-diri-diri-dam. Mi-am făcut un cuib ușor. Dor-ți place, mândra mea. Păi, așa cu dor trăiesc, diri-dam, diri-diri-diri-diri-dam. Pe roderița mea iubesc, diri-dam, diri-diri-dam. Ei, vino încoa, dorule, stai așa, dorule, eu de mulți te apucat, măi, dorule, măi. Ei, vino încoa, dorule, stai așa, dorule, eu n-am vrut să-ți strica, măi, dorule, măi. Haide! Hop, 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 eu! Самая красивая влюблённая пара. Hai, hai! Păi m-a luat puiul de dor, diri-dam, diri-diri-diri-diri-dam, și m-a prins în joc ușor. Chiar la inimioară ta. Păi uite așa cu dor trăiesc, diri-dam, diri-diri-diri-diri-dam, pe bădrița mea iubesc, diri-dam, diri-diri-dam. Ei, vino încoa, dorule, stai așa, dorule, eu de mulți te apucat, măi, dorule, măi. Ei, vino încoa, dorule, stai așa, dorule, eu n-am vrut să-ți strica, măi, dorule, măi. Ei, vino încoa, dorule, stai așa, dorule, eu de mulți te apucat, măi, dorule, măi. Ei, vino încoa, dorule, stai așa, dorule, că de nu te săruta, măi, dorule, măi. Супер! Супер! Девчонки, можно вас сюда всех? Прямо всех? И, да. А мальчики, мальчики, можно вас тоже сюда? Мало? А почему их так мало? Нет, их много, просто они стеснительные какие-то у нас. А что с ними случилось? Они всегда такие послушные, как сегодня? Или только когда праздники? Всегда, да? Ой, какие молодцы. Супер. Ну, это радует, конечно. Так, друзья, я предлагаю петь песню вместе. Какую? Ну, народную. Мне ещё бабушка её пела. Да, там должны петь мальчики и девочки, и посмотрим, кто лучше у нас поёт. Да? Ну и что, если больше? Мальчики зато они такие сильные у нас. Когда показывают мускулатуру, фигуру. Ха, ха, ха. Да? Ну, давайте вспомним песню. Если не знаем, ну, выучим, там несложно. Вот, я начинаю, пою. Da zibadi cu fluierul. Типа, играй на этом, как, на флуере, да, вот. И мальчики играют, типа. Но играют так серьёзно. Не играются, а играют, да? Ло-ло, и ло-ло-ло-ло. От всей души прям. Вы готовы? Друзья? Ага. Там тоже вижу наших. Ребята, вы готовы? А давайте попробуем. У нас репетиция. Da zibadi cu fluierul, ло-ло. Ну, слушайте, молодцы, давайте, давайте, аплодисменты, аплодисменты. Давайте поддерживаем, а то вообще не будут петь. И когда вот уже припев, девчонки идут, да? Выше носик, девочки. Выше юбки, девочки. Зачем, зачем? Ну, это в шутку просто так. И начинаем с припевом, да? Лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла. Вы вспомнили? Знали? А, так я, да, вот, вот, видите, народную. Везде играют и поют её. Да, но мы ещё чуть-чуть рока так добавим, чтобы помолодёжнее звучало. А то у нас мальчики, я смотрю, такие рок-мальчики. Они хотят чуть-чуть так, чуть-чуть драйва хотят, да? Поэтому они не танцуют, драйва не хватает. Окей, hai să vină muzica, noi suntem gata. Девочки, и танцуем, и поём, всё, что можем, всё делаем. Мальчики, не стесняемся. Боремся, боремся, это у нас музыкальный конкурс. Мальчики, готовы? Ziva di cu fluierul, cã-ți-i coasă gulerul. Ziva di cu fluierul, cã-ți-i coasă gulerul. Ziva di cu fluiera, cã-ți-i coasă cămașa. Ziva di cu fluiera, cã-ți-i coasă cămașa. Lai, lai, la, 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 lai, lai, la, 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 lai, lai, la, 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 lai, lai, la. Девчонки. Супер! Спасибо! Красиво поёте, я всех вижу, всех слышу. Так, мальчики, не ленитесь. Вы готовы? Супер, спасибо. Hai, bădiță, zi mai zi, lo, lo. Da până când eu te opri. Da zi, bădiță, zi mai zi. Da până când eu te opri. Da zi, bădiță, zi așa. Da până când te săr. Отлично у вас получается. Zi, bădiță, zi așa. Da până când te sărutăm, девчонки. Lai, lai, la, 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 lai, lai, la, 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 lai, lai, la, la. Музыка тише. Lai, lai. Какие у нас красивые голоса! Супер! Privighetorile Moldovei! Друзья, где ваши ручки? Давайте вместе! Оп, оп! Вот, это уже другое дело. Спасибо! Девчата, привет! У! Давайте вы вместе с нами, да, поём? Поём? Și mi drag mie în viață, la, la. Moldoveana cu verdeață, la, la. Și mi drag mie în viață. Țara asta cu verdeață, la, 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 la. Da și fetițele cântând, la, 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 la. Și băieții șuierând. Da, hai să facem roată, roată. Băi, și cântăm toți laolaltă. Девочки, готовы? Давайте. Супер, спасибо! И давайте вот последний припев вместе. И девочки. Hoş geldiniz, paalı musaafirlär. Bine ați venit! Добро пожаловать, многоуважаемые гости! Сегодня мы вам продемонстрируем старинную традицию, которая называется одевание. Lay, lay, la, la. O, la, lay, lay, la, la. Prrr, ша-ша! Спасибо! Всем здоровья, с праздником! Как вас зовут? Екатерина, я с Фирсова. Ага, это поблизости где-то здесь, да? Ага. Екатерина, спасибо, что вы так красиво пели вместе со мной. Так вы все красиво поёте. И спасибо вам, девочки. Оф, господи, такие все красивые, такие все милые вообще. Мир всему миру, дай Бог. Дай Бог. А мы идём дальше. Если кто-то Çiçeklik içindä. Yoldan geçerkän çolan çocuklar Saşaya baarêrlar. Kalk, mari Saşa, kalk, mari Saşa, yaklun evlener. Koy evlensin, koy yaklu olsun, o beni beenmedi. Benim yaklum avada bulut, göktä bir yıldız. Ne zaman o yıldız erä inecek, benim yaklum gelecek. Ne zaman o yıldız erä inecek, benim yaklum gelecek. Saa olun, var olun. Надя Семёновна, это для вас. Мы тоже замуж? Конечно. Замуж сказали, выйду. Самые молодые вообще-то у меня. Вы супер, вот смотрите. Только вы такие у меня сегодня. 75, дай бог здоровья. Пожалуйста, внимание, смотрим. Да, хорошо. Смотрим, улыбаемся. Бабушка, бабушка. Моя дочка, бабушка. Да? Супер. Чуть сколько? А ну то что, 50 евро. Perşembe günü gidiyorum ben. Евгения Александровна. Давайте. Так, пожалуйста, смотрим, девочки. Так, пожалуйста, внимание, смотрим. Сиди, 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 красиво. Пожалуйста, смотрим, внимание. Конечно. Всё, всё. У нас ещё Садитесь, девчонки, Алиса, otur, otur. Всё, мечта сбылась. Можно, пожалуйста, вот чуть-чуть, чтобы ровненько встать? Пойдём. Всё, пожалуйста, внимание, смотрим. Ребята, а мы все смотрим на дяденьку, вылетит птичка. Всё? Эти женихи самые красивые. Да. Так, можно, пожалуйста, кто... Да. Девушки, вы перестаньте, пожалуйста, лучше встаньте. Бабушка, можно вас попросить? Или встать? Бабушка, обязательно. Да. Обязательно. Девочка, встань, пожалуйста, слева. Девочка, ну вниз, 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 вниз. Так, хорошо, внимание, смотрим, пожалуйста. Улыбаемся. Ещё раз. Хорошо. А это подарили или мы забрали, да? Да. Привет. Наши дети будут фоткаться на боку. Это тебе, собственно, на память. Buyurun, yaklaşın buraya. Hoş geldiniz. Kazayak küüyündän getirdik sizä edi tayna kilim. Angılar dokundular 1942-dän 1992-nci yıladan. 50 yılın içindä. Vakıtlar diişti, kilimlär dä diişti. Biz sizä annadacez bu kilimi, angısı hem genç kilim, 1992-nci yılda. Kız büümüş, mamsuk ahıra urmuş kendini. Kara platta kilimlär uje geçmeer, çiçeklär bir tarafa çekildi. Nesoy bir kilim yapalım da gözäl olsun. Durmuşlar, düşünmüşlär, renkleri uydurmuşlar. Kafe rengi, ceviz rengi, biraz da nicä dereotu rengini eklemişlär. Hep ölä dokumuşlar. Sevgiylän çalışmışlar iki afta. Bitkidä bakınız, naşey olmuş. Bencilin uydurmuşlar. Ama bizim sevgimizi unutmamışlar. Dört köşedä erleştirmişlär birär büük gül, angılar sansı kolunu uzatmışlar her tarafa. Ortada da bir çiçek, sansı kucaklêêr onnarı. Ortasına, platın ortasına erleştirmişlär bir büük alka. Genä ufacık çiçeklär, yapraklar, aynı bizim adetlerä görä. Taa ortada da küçücük bir. Bu kilimi siirettiynän, başa çıkardıynan, biz çok benzettik bizim memleketimizä. Ölä bir şeylär uydurduk. Ani dünnenin bir tarafında bizim Moldoviyamız erleşmiş, alka olmuş. Bir dä bizim pravoslav adetlerä görä alka yaparmışlar, çünkü duşmannardan kurtarsın onnarı. Taa ortada da küçücük bir Gagauziya, angısı her tarafa ufacık çiçeklär, dallar, bir yıldız gibi seläm yollêêrlar, sevgiylän, sıcaklığınnan, mutluluklan. Мира и благополучия нам. Спасибо. Saa olun. Спасибо и вам. Bizim tarafımdan da isteeriz çalmaa bir küü, bizim türkü küüyümüz için, Kazaya küüyü için. За позитивное настроение. Спасибо. Дорогие друзья, хотим вам сказать, что слева от меня будет действовать фудкорт, будет бесплатная еда, поэтому желающие могут подойти. Начнётся с 13:00. Şindi sä bizim programamızı ilerleder Çadır kasabasından oyun ansamblisi "Чудо дети". Şen hem sıcak karşılayın bizim genç oyuncularımızı, angıları türlü festivallerdä pay alêrlar. Diil salt Gagauziyada, ama başka devletlerdä dä. Bu takım ilerledecek bizim kulturamızı. Ansamblin öndercisi Tatyana Yalama. Karşılayınız. În repertoriul acestui colectiv folcloric autentic, romanțe, muzică folk și chiar muzică ușoară pe care o ascultau părinții noștri și cei care i-au crescut. Aceasta este o echipă renumită nu numai în Moldova, dar și în alte țări. Cu aplauze întâmpinăm pe scenă Trio Vatra Neamului. Karşılayınız sţenada Trio Vatra Neamului. Bună ziua, vă spunem și noi, Trio Vatra Neamului. Am venit tocmai de la Chișinău. Мы приветствуем вас, и мы приехали с Кишинёва с большое удовольствие здесь к вам. И давайте будем петь вместе и поздравляем вас с этим красивым солнечным днём. Провожаем лето вместе. И пойте с нами, танцуйте. Начали. Măi, dă, Doamne, la lume bine, hai, lume, și iar hai, și pe neamul meu îl ține, hai, lume, hai. Măi, dă, Doamne, la lume bine, hai, lume, și iar hai, și pe neamul meu îl ține, hai, lume, hai. Dă, Doamne, bine cu carul, hai, lume, și iar hai, să nu mi se stingă neamul meu. Это песня про друзей и про родственные души. Oi, neamul meu e omenos, hai, lume, și iar hai, cu el, Doamne, mi-s folos, hai, lume, hai. Păi, neamul meu e omenos, hai, lume, și iar hai, cu el, Doamne, mi-s folos, hai, lume, hai. Că n-o făcut rău la nimeni, hai, lume, și iar hai, și cu el nu mi-i rușine, măi. Păi nu te lua de neamul nostru, hai, lume, și iar hai, că până acolo ți-a fost, hai, lume, hai. Hai, toată lumea cu noi! Păi nu te lua de neamul nostru, hai, lume, și iar hai, că până acolo ți-a fost, hai, lume, hai. Căci cu el bine trăiești, hai, lume, și iar hai, dacă om de treabă ești, mai, lume, hai. Căci cu el bine trăiești, hai, lume, și iar hai, dacă om de treabă ești. И давайте танцевать. Эту песню вы наверняка знаете, пойте с нами. Про нашу красивую Молдову. Trandafir de la Moldova te-aș iubi, dar nu știu vorba. Hai, toată lumea să dansăm frumos! Trandafir de la Moldova te-aș iubi, dar nu știu vorba. Спасибо! Luncă, luncă, iarba verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, ce-am iubit s-a scuturat. Luncă, luncă, iarba-i verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, ce-am iubit s-a scuturat. Hai, toată lumea să chiuie! iarbă verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, ce-am iubit s-a scuturat. Luncă, luncă iarba verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, ce-am iubit s-a scuturat. Hai, toată lumea! Trandafir, din ceadir lunga, vino aici să dați spuca. Trandafir, din ceadir lunga, vino aici să golești punga. Luncă, luncă iarba verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, ce-am iubit s-a scuturat. Hai toți, hai cu toată lumea! Luncă, luncă iarba verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, ce-am iubit s-a scuturat. Și, și! Hai cu sirba și... Браво тем, кто танцует с нами! Cine te-a făcut pe tine, Tudorițo, nene, așa înaltă și subțire? Păi, dragă Tudorițo, nene, cine te-a făcut pe tine, Tudorițo, nene, așa înaltă și subțire? Păi, dragă Tudorițo, nene, parcă m-a întrebat pe mine, Tudorițo, nene, parcă m-a întrebat pe mine. Păi, dragă Tudorițo, nene, mă, parcă m-a întrebat pe mine, Tudorițo, nene. Tudorițo, să-ți spun drept, Tudorițo, nene, mi-ai făcut o rană în piept. Păi, dragă Tudorițo, nene, mă, Tudorițo, să-ți spun drept, Tudorițo, nene, mi-ai făcut o rană în piept. Păi, dragă Tudorițo, nene, nu e rană de cuțit, Tudorițo, nene, ci e rană de iubit. Păi, dragă Tudorițo, nene, mă. Hai cu sirba și, și! La poarta grădinii mele, Tudorițo, nene, au înflorit relalele. Păi, dragă Tudorițo, nene, la poarta grădinii mele, Tudorițo, nene, au înflorit relalele. Păi, dragă Tudorițo, nene, una-i verde și alta albastră, Tudorițo, nene, și alta-i Tudorița noastră. Păi, dragă Tudorițo, nene, una-i verde și alta albastră, Tudorițo, nene, și alta-i Tudorița noastră. Păi, dragă Tudorițo, nene, mă! Большое вам спасибо. И дальше мы будем петь очень красивую песню. Пойте с нами, пожалуйста. O kız bizdä çok muydu, mahallemizde yok muydu? aşık, ikimiz dä uylaşık. Nasıl biziz yanaşık, ikimiz dä uylaşık. Aşık fidan, şen fidan, kimdir seni şımardan? Aşık fidan, şen fidan, kimdir seni şımardan? Beş almadan bir adam, jiletkası çufadan. Beş almadan bir adam, jiletkası çufadan. Jiletkanın jiledi yandı, üreem eridi. Jiletkanın jiledi yandı, üreem eridi. Üreemi bilselär, istediimä verselär. Üreemi bilselär, istediimä verselär. Armut aacı budanmış, çocuk kıza dadanmış. Armut aacı budanmış, çocuk kıza dadanmış. Neçin, neçin dadanmış, o gençlik için aldanmış. Neçin, neçin dadanmış, o gençlik için aldanmış. Bravo! Saa olun, kızlar. Çok saa olun. Teklif edelim kolektivimizi biraz taa ileri, taa bir türkü sizä deyni. Komratın rayonunda, Beşalmanın küüyündä. Komratın rayonunda, Beşalmanın küüyündä. Bütün yıl biz işledik, bu günü biz bekledik. Bütün yıl biz işledik, bu günü biz bekledik. Иха, иха, ихи-хи-хи. Bereketi topladık, ambarları doldurduk. Bereketi topladık, ambarları doldurduk. Fıçı şarap akêr, düğüncülär düündä oynêêr. Fıçı şarap akêr, düğüncülär düündä oynêêr. Asadıçlar şen olun, bu düünü başaralım. Asadıçlar şen olun, bu düünü başaralım. Mari gelin gülümsä, güvä küsmesin sana. Mari gelin gülümsä, güvä küsmesin sana. Mari la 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 la. Иха, иха, ихи-хи-хи. Komratın rayonunda, Beşalmanın küüyündä. Komratın rayonunda, Beşalmanın küüyündä. Bütün yıl biz işledik, bu günü biz bekledik. Bütün yıl biz işledik, bu günü biz bekledik. Çok saa olun. Çok sevindik sizi büün. Stânga unu, dreapta doi, ca aşa-i hora pi la noi, măi, şai, diri, diri, di, da. Shi moldoveanului-i placi, măi, da s-bea vin shi apoi s-joaci, măi, măi. Shi stânga unu, dreapta doi, ca aşa-i hora pi la noi, măi, şai, diri, diri, di, da. Shi stânga unu, dreapta doi, măi. Păi aşa-i hora pi la noi, iu, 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 iu. Hai, Catrină, shi ne-arată, măi, da cum jucai când erai fată, măi, măi. Shi stânga unu, dreapta doi, ca aşa-i hora pi la noi, măi, şai, diri, diri, di, da. Shi moldoveanului-i placi, măi, da s-bea vin shi apoi s-joaci, măi, măi. Shi stânga unu, dreapta doi, ca aşa-i hora pi la noi, măi, şai, diri, diri, di, da. Shi stânga unu, dreapta doi, măi. Păi aşa-i hora pi la noi, iu, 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 iu. Shi moldoveanului-i placi s-bea vin shi apoi s-joaci, măi. Sus, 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 sus. Hai cu sirba, hai, Catrinele! Foaie verde jos i pică, și-am mândră pitică, cama la urzica mică, aș mi-o, dar mi-e frică. Și-aș lăsa-o să mai crească, vine altul s-o iubească. Hai cu sirba și... Și-aș lăsa-o să mai crească, vine altul s-o iubească. Mai bine s-o iubesc eu, măi, că-i fată din satul meu, măi. Și mai bine s-o iubesc eu, măi, că Adriana-i din satul meu, măi, și... Ia că vine și flăcăul, tânăr și frumos. Foaie verde jos i pică, și-am mândră pitică, cama la urzica mică, aș mi-o, dar mi-e frică. Și-aș lăsa-o să mai crească, vine altul s-o iubească. Și decât s-o iubească altul, mai bine să-mi ardă satul. Și mai bine s-o iubesc eu, măi, că-i fată din satul meu, măi. Și... Mulțumim! Mulțumim frumos! Сейчас будет песня про Константин. Те, которые Константина, просим танцевать. Constantine, Constantine, mă mir și mă mine. Shi dacă mă uit mai bine, Constantine, Constantine, neagră cămașa pe tine. Lam di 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 di, la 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 la, lam di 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 di, la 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 la. Hai să chiuie toată lumea! La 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 la, lam di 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 di, la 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 la, la. Mărioară, mărioară, ia-u al tale shi nu spală. Cu săpun de tămâioară, s-o usuci în semn de seară. Și pentru atâta lucru, mărioară, mărioară, nu ți-ar mai putrezi trupul. Și pentru atâta lucru, mărioară, mărioară, nu ți-ar mai putrezi trupul. Și lam di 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 di, la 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 la, lam di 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 di, la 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 la, lam di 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 di, la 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 la, lam di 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 di, la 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 la. Acu ești, Marie dragă, a lui cu mustața neagră, el mai mare vânător, m-a prins noaptea la izvor. Nu e ciudă că mă prinse, Constantine, Constantine, dar ține ușile închise. Că eu te așteptam pe afară, mărioară, mărioară, cântecele primăvară. Hai, toată lumea! Lam di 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 di, la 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 la, lam di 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 di, la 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 la, lam di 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 di, la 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 la, lam di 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 di, la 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 la. Constantine, Constantine, shi mă mir shi mă uit la tine. Ziua, noaptea, prin pădure, plin de rouă, vai de tine. Și dacă mă uit mai bine, Constantine, Constantine, neagră cămașa pe tine. Și dacă mă uit mai bine, Constantine, Constantine, neagră cămașa pe tine. Și lam di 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 di, la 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 la, lam di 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 di, la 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 la, lam di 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 di, la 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 la, lam di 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 di, la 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 la, lam di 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 di, la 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 la, lam di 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 di, la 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 la, lam di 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 di, la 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 la, lam di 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 di, la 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 la. Dar naiba în tine dragoste, ce te ții mereu numai de mine. Tu ești pentru mine o pacoste și nu pot ca să mai scap de tine. Dar ai venit când nici nu mă gândeam și ai prins în suflet fel bătaie și nu mănânc și noaptea somn nu am. Pentru tine dragoste bălaie, te-ai așezat la inimioară și ai făcut ca să mă doară. Vorbire că și mi-e rușine, dar naiba dragoste în tine. Cei ce stați la umbră și serviți câte ceva, ridicați paharele pentru dragoste! Și dragostea de viață, dragostea de tot ce-i frumos și de acest festival minunat al covorului! Firea tu să fii de dragoste și mereu să te blestem în mine. Când mai sunt atâtea suflete, cum de mă găsești tocmai pe mine? Dar sunt atâtea alte fete soi, mândre, frumoase din cap. Büük ürektän hem büük havezdän karşılêêr sizi. Buyurunuz tuzlan ekmek. Yaklaşınız, yakışarsınız. Var kara kilim hem biyaz, alaca var her türlü. Yortuda bizim bu yaz renkleri açêr küüyü. Güllär sönmäz, şıralı, uyanêrlar herbir saat. Kim erdä, sansın kralı, kim gördü, duramêêr raat. Atılêrlar içinä, kandırêrlar üreeni. Avşamdan bu tüzendä kimsä siler terini. Denizlär eşil, sarı, su alı hem turuncu. İplii geçirer karı, boya olmuş avucu. Parmakları yaralı, tarakları hep düer. Yumak-yumaa sarılı, işini o pek sever. Taa sabaadan düzendä gün duuncak oturêr. Kaç usta bölä küüdä kilimneri andırêr. Siiretmää mayıl olêrsın o işçi ellerini, renklerä geniş şaşêrsın, onnar açêr üreeni. Gagauzça lafederlär çiçeklär, bakıp bana. Onnar yıraktan çaarêrlar beni ana topraana. Taa bir kerä, paalı musaafirlär, karşılêêr sizi bizim Baurçu konuyumuzda. Da halizdän bu gözäl çiçeklär yıraktan çaarêrlar kendi ana topraana. Zerä nicä kalmış ilerdän, insannar hazırlarmışlar kendi kızlarına çiizlik. O çiizä girärmiş ölä tertiplär, nicä kilim, miţurka, pala, koraf arası, türlü peşkirlär, sandık. Onnarı hazırlarmışlar hepsicini öncä. Ama vardı ölä kilimnär dä, angıları dikilärdi eldä. Biz, görersiniz, bütün bu festivaldä say bölä bir tanä kilim, angısı dikili ellän, iinäylän. Büün tanışacez kısadan bu kilimin istoriyasınnan. Bu kilimi bizä buraya verdi sergiyä Baurçu gimnaziyanın başı Pamujak Galina İlinçna. Onu biz büün göreriz burada portrettä aylesinnän. Ona onu vermiş anası baaşış. Var nicä söleyim, ani bu kilimi hem bu miţurkayı insan çıkardı sandıından, ona 40 yıldan zeedä durmuşlar, beklemişlär bu günü buraya gelmää. Hepsi görsün insannar bu gözäl kilimi. Dikti bu kilimi Ostreogla Lübov Andreevna hem dä Galina İlinçnanın paşa babusu. Var nicä sölemää, ani bu kilim dikildi 1978-ci yıllarda. Bu kilimnär taa o zaman yoktular, geçmäzdilär. İnsan görer bu kilimin örneeni aşırı erdä, alêr örnek, ama çiçeklär diilmişlär bölä üç tanä, iki çiçekmiş. İnsan zeedetmiş örneeni, doldurmuş onu, genişletmiş, ani kilim olsun taa büük, taa dolu hem dä taa şıralı. Kilimin uzunnuu 4 metraya yakın. Bakalım, o dikili abada. Aba da o zaman pek yokmuş. Giderlär abayı almaa Bolgradtan. Hem dä aba, bu kilim dä dikili, deyecez, iki paydan yapılı. Diil sade plat yokmuş, ama yokmuş yapaa da bol-bol. Yapıları da genä giderlär Ukraynadan getirmää. Romanövka küüyündän, biz taa küçüktük, işidärdik, ani insannar neredäsä giderlär Romanövkaya. Naşey orada yapêrlar, bilmeerim, ama alarmışlar yapaa kendinä. Ondan sora getirdikçä, nicä hepsi biler, folklorla yapêrım pıtraklarını, ama herbir uşak ayledä koşulêrmış işä. Galina İliniçna söleer, ani tutêr aklında küçüklüündän, ani hepsinin önündä varmış kendi payı. Kimä pıtrak paklamaa, kimä yapaa ditmää. Ondan sora yapılardan iplik işlediynän çaarêrlar evä boyacıyı boyatmaa iplik. Biz görerseniz, sade bu yapracıklarda üç eşil beniz var. Açık eşil, çimen eşil, koyu eşil. Ama kaç türlü renk burada sayısız, şaşıracam. Nesoy bu benizleri var nicä düzmää, hem dä olsun ölä gözäl, ani hepsi ölä uygun olsunnar. Bir kilim, bu kilim dikilmiş bir yıldan zeedä. Nesoy sölemää, ani belli bir iş, ani bütün aylä burada bunun başında, ani olsun kızlara kilim. Galina İliniçnanın anası ölä dua etmiş bu kilimi dikärkän, ani onnarın da yaşamakları ölä gözäl olsun, nicä bu kilimdä çiçeklär. Büün ölä dä var. Galina İliniçna büün işleer gimnaziyada direktor. Nicä anası dua etmiş, üç uşak olsun, üç gül gibi gözäl kızı var. Besbelli, anası bütün yıl boşa dua etmemiş. Ana sözleri, duaları dokulu bu çiçeklerin içindä. Var nicä sölemää, ani bu dualar geçilmäz hem dä unudulmaz, nicä ananın işleri. Ne sizä dua edecäm, paalı musaafirlär. Ko sizin dä, herkezin yaşamanız ölä olsun gözäl, kısmetli, nicä bu insanın yaşaması, hem dä nicä bu kilimdä gözäl çiçeklär. Saa olunuz, var olunuz. Gaydar, mulțumim. Adam açsa isteçkilä. Avşam oldu, ballı rakıya gelerlär, kilim yok. Salı günü dä bu gençlär düşünürmüşlär, hiç aramêêrlar da bu kilimi. Ne oldu? Kendiliindän gelerlär. Salı günü getirerlär kilimi, görerlär, ani evdä hepsi şen, hiçbirisi kahırlanmêêr. Vererlär kilimi. Bunnar da verer onnara aldamaç, bir kolaç, bir süüş, bir garava da şarap. Ama gelin hakkına da çıkışmış pek sabırlı. 30 yıl oldu yaşêêr kaynanasınnan. Aralarında su bilä sızmêêr. Pek gözäl istoriya. ailesi bu kilimi. Hepsindä bölä olsun. Saa olun, kızlar. Saa olun siz dä. Zaman hayır olsun, paalı dostlar. Sevgiylän karşılêêrız sizi Kongaz küüyün tokadından. Büük bir havezlän katılêrız Haydar küüyündä kilim festivalinä. Öte yıla belli ettik, ani Kongaz küüyü kilimciliin gözeli. Onun için ne kadar kongazlılar annadabilecek kilim için, o kadar hiç kimsey annadamayacek. Ama bölä bir güneşli, sıcak gündä çok vakıdınızı zannetmää istämeeriz. Onun için sadecä bir soruş soralım. Bir kilim dünnäsini görsün deyni, acaba çok mu zaamet? Ya bakalım. Kongaz kultura evi Onmadık Petkunun annatmasına görä, opereta janrını kullanarak, İlin Todinin fikirinä uyarak, dolaylardan partal toplayarak, kırmızıylan biyaz buyurarak gösterer. Нет, нет. Sölä, adam, sän neredä gezersin? Bıktım seni bän beklemää. İki afta koyunnarı kırkêrsın, kırkacam kilim, lääzım yapaa. Seslä, karı, bän makazı bilerim. İşlär gider yavaş-yavaş. Kolay sana, sän gölgedä oturêrsın, loklêêrsın nasıl tavuklar. Lambo dedi, ani geleceymiş, biraz bana yardım edeceymiş. Kolay hiç diil, adam işi bilersin. Kolay hiç diil, pek zor, anna. Oolum, annat, ar işiderim, bir şamata koparlandı. Angı akmak pek kudurardı, ne istedi, ne istedi. Hepsi islää, gidärdi sabaadan o. Yolu gidi, yolu geçti. Ortalıkta bir kumpama da yokkan, mamuylan tätü çekişti. Urdu erä bir paraliya, çember takıp gitti o ilän. Pasakonım, islää hiç diil bu, ne olacek da görecez. Güller beni karıysın hem yufkaysın, sana bän şindi gösterecäm. Alıp ekmek, penir o kaşıraylan, kıra sabaalän gidecäm. Biçim Allah, ama söläyim, bu Bu kosayı nicä tutmaa? O adamı uydum fikirinä bän. Yok ne yapmaa, lääzım gitmää. Bakmış koyun gövdesinä adam, çamur çıktı kulaklarmadan. Çekä-çekä yoldum o koyunu bän, kaldı yapasat elimdä. Şaka mı iş, hiç annadamêêrım, boşa karıylan çekiştim. Yufka ara toparlanamêêrım, bu diişmeyä kayıl ettim. Peşin sıkı tutun, adam, annadam, işlär durêrlar darmadan. Durardım raat, dostumnan buyurardım, te şindi naşey yapacam. Tekneylän su hazırlamaa, ateş birdän tutuşturmaa, yapayları çarpalamaa, helal hem iicä kurutmaa, sora alıp onu ditmää, pıtrakları da paklamaa, lääzım kelep hazırlamaa, sonda ipliktä boyamaa, deniz denizlän uydurmaa, sora motoçkaya sarmaa. Hem taa başka işlär beni beklerlär avşam sabaa, avşam sabaa. Sölä şindi, naşey biz yaptık, gücüleri dolaştırdık. Toplamadım hiç bir alaf, hem işledim nasıl talaf. O eni kosayı kırdım, kayık küçük o kayırım. Doyurmadım hayvannarı, yok aazımda hiç bir darı. Bütün gün aç o uşaklar, yıkanmadık bulaşıklar, gözletmedik kedileri, devirdilär iplikleri. Bölä kilim bizdä olmaz, hem gülecek bütün Kongaz. Sän, karıcıım, yaklaş bana, sakınma, lääzım olsun hepsi islää. Ortalık olsun uz-düz, ayledä annaşmak olsun, kilim dä olacek herbir iş. Baş iilderiz analarımıza, malilerimizä, dedelerimizä, ani gecelerini uyumamışlar, gözlerini korumamışlar, ellerini yapmışlar bu işleri. Gagauzluu belli etmişlär bütün dünneyä. Onnara saa olsunnar. Saygılı dostlar, genä karşılêêrız talantlı hem genç oyuncuları Çadır kasabasından, ansambli «Чудо-дети». Şindi sţenaya çıkêr bizim oyuncular Vulkaneş kasabasından, angıları çok sıra pay aldılar halklar arasında festivallerdä Türkiyedä, Bulgariyada da kazandılar üüsek erleri. Karşılayın ansambli "Yıldızlar", ansamblin öndercisi Mihail Savastin.